Ani mwng wngkha. Phalnai twi bai philik twi. Iko omo hai munusu rok kheba nijini lwino bwtharna soknai rwgo. Nini nwphani mai, nini nwphani ajijak de. Ang chai tong tongma do sagra di, nini nokni mai de chai tong. Ang bare o tong je phang tongnai sipak pho phal tongnai nini twma thangkha ba. Nwng jodi phalwi tongkhe ba nini abo se lai philangwi nosto wngnai. Saboni le twma wngnai ba? Jephru phano je kunu manwi belai buini buini yago kwlaio, jesa khe phano a manwi nosto wngwi ma thango. Public toilet nuk khna bwle, borok pal pal khe use khlaima bagwi, bwntwi khe mwnamwi siringwi ma tong. Hai, malik se kwrwi hinkhe, bini uansukma se pura chapri uansukmung. Jesa phano wng tongnai nini phani mai da chai tong phun. Je omo hai khe uansuknai rok, mwnwi sule khalangya phiya ba, somaj bai miliya ja tongmung rokno nuk khe ba, bui ba kuthum lai salai sinai no bwle. Amswk boyes wngwi side omo hai normal kok rok side uansukna rwngya khe, tolani buikhumu phurbai phano tei giyan phai glak kha nini. Okay, hinkhe bahai tong bai. Tini chwng salainai tisa haino hai Tripura ni lwikhumu level ni content creator rokni kok rokno twiwi. Tamni hinkhe omorokni content bo same lwikhumu haino kokoi mokoi. Omorok achom achom comedy video swnamo, achom achom cholijakgwi video swnamo, achom achom bihiya bariwi video swnamo, achom achom bakchot video swnamo. Bongni kunu direction se kwrwi kokoi mokoi. Aboni bagwino borok lwikhumu level ni content creator. Hinkhe phaidi o kok rokno left side toniwi right side thangwi tinini din hajira shuru khailai sinai. Chwla naithok hwnwi kaijak langwi ani kwpal bwkhanai kwrwi o tabuk tamo wngwi tong sai de man. Tamoni saimaya tongnaisa dosta lwi achai tongya sala nini kwpalo. Bwswk jani bo chwla naithok tei kha bini bwsai ba sai manliya ta. Amtwini bagwi de oino bwrwi bai sekjaknai kirijagwi nwng saino phunukya nwng social media rogo. Dolok khuluk lasa bwswk norok bo company ni borok nai naigrana kisa bwswk product kaham nong na bo. Tabuk bini omo hai kokno khwnawi kebo jodi lwi photo bui bono send khe rohor phuru khe o je rohornai no bihiya lupcha hinwi video swnam bo anta. Online twi chana bagwi rok de nwng ba aswk buini lwi rokno sankha hino kwpal. Iko omo hai bwrwi rok ajkal aswk khe akar bai o je borok kebono phano kebo kiriya lab lachiya. O soi de buini lwi sanwi tongba phunuk di hinwi. Omo hai rokno twi je direct direct sanai bo se ulta hamya hinjago. Iko norok tabuk ano hinwi tongma hai. Tongtwi chatwi nono uansugwi. Tongtwi chatwi bono uansugwi ya. Tongtwi chatwi bini khaklapni manwino septwi sing sing nini amo. Ang se ulta lachiwi blur khlai ma rw. Biya cherai, norok BF GF daily sep laio. Daily thulaio chalaio hinwi chwngbo kaham kheno sai mano. Hai phano nono le biya wngthani Anantapura phano se bai glak kha. Reels lam phuru site bo abono sep yawi tong se manjak liya. Sep ma content sing sing bwlwi nini amba. Lachiya rok le kubui no tongna rwngbai le no musuk bwchwlwi rok. Kwtal kwtal bwrwi na drop wng khna tana biya cherai. Ako nini bwrwi no sale aswk makeup ta rwdi hinwi. Bakhuma perwi thangkha bwlwi mwkhango teisa khe mikhumu se achai siwano. Reels o phai sepjakna bagwi se aswk khe makeup rwna khe ba. Ani kami wngkha Omorpur kami. Ani mwng wngkha. Phalnai twi bai philik twi. Sitra bai ma khe bazar tongnai malik sra swi rokni slai phano sitra bai khe bwlwi norok ba. Mo phalnai twi khe to pura hopung sapung ganja nwng masing nwngwi ransajak hai khe ransawi tongkha. Philik masing philigwi para o tin char bar swk bichar wngwi. Parani rwkhlaijak phaltu bwrwi rok hai wngwi tongya rok omorok. Tei se khakla bo sitra sitra khe dam komni rong bai tattoo swnamjak tei kho. Khakla bo tattoo swnamwi norok pura Miss Phaltu, Miss Philik, Miss Phuinai. Tei bo tam tam business girl hai wngbai sukha. Khorang pungriwi se twi phunukdi hinwi comment khlaijakma bagwi. Bo same amo hai khe se twi video swnamwi phunukdi kahinta. Amo hai hinkhe ba kebo random borok nono rignai khukui phunukdi hinkhe bo de nwng rignai khukui phunuknai. Sago ri kwrwi khe mwsai phunukdi hinkhe bo de nwng mwsai phunuknai. Audience rokni kok khna suknai content creator ta na. Akon akon hai kheno khusi khlai tongdi nini audience rokno. Nini a borokno phunuk phunugwi. Oi tamsa bo ri rok khukna nai tongkhuwa. Reels ni mungwi bihi rere khe phunukna simi ringwi tongbai sio na norok. Aphuru hinkhe omo hai tongmung rokno nugwi je comment khainai, je kubui kok sanai, abono hamya wngkha ta. I ukologo tongnai pura naisle jagwi, phone naitotwi uansukwi tongkha ta. E, mo bwrwi oro se bwskango phai nang nungya wngwi tong bwlasa. Khislango mangle noksi bothoma bai thap sre thap riwi, khislang phatri ma sakha. Daily daily reels khaio hwnwi koilik kailak flik flak mang sengwi tong jub le boba. Khakla bo abo tamjani kotorma khe swithar tongni kho hino mora jwkma. Kubuino ajkalni chapri rokni fashion manwino mwnwi kothok. Bongni style rokno nukha hinkhe no tei comedy video rok naiwi mwnwina se nangya ta. Khukchio bo phukjak tei kho, bwsago tei koita bwlam phungna muchungjak hino. Norok jotono bui bai miliya jat hai se. Phisi nai mendra, norok wngkha 100% chapri. Chwng chari tongya khe tamo? Nang nungya tetru metru rokno haino chupchap khe simi naisigwi tongnai hai da? Nijini tomungno le swlainai hinya. Kachra thumnai mwkhang hai khe aro se borok reels swlamwi tongnai bwlasa. Jat sitra jat chapri rok. Jekunu samungno khai expert wngjak munush rokni tomungno kheno buji thango niya da. O bwrwino naidi ba khuk twi phulwi swprak laimang swprak laimang. Tabuk khe reels lama jaga sere se khuk twi use khai sio. Ang wngkha khoroksa expert bwrwi hinwi dap riwi tong phai na. Hello guys, ang tini Malaysia o phaijak. No tini Agartala phaimani ta, hwnkhe Malaysia bai malaini phaina ang. Hwnkhe Malaysia oro tini tongthang sinai chwng tini enjoy khainai, waija lainai. Tei tamo sa chuwak nwnglaima se nwnglai, khikrok phantok dalaina plan ta bongni. Haiya khe tei bahai khe le waija lainai ba, phantok bai no ma waija lai sinai ble. Lwi bo bongni kwthwi se hinkhe ba. Tei norok jephru phano nai nai de. Omo hai lwi kwthwi rok kebono phano lachiya, pura mwkhang phaljak. Tere ishq ki deewangi sar. Bini kam khe to jephru phano bui bai kutukjaknai jat kam mangno. Buini barini dogano khogwi kanwi mwsamani. Asani bari o pun habwi manwi chajak khe bari malik bai litok twi mang usta rijaknai ble. Mono tei ko bera kanwi lio choro hapjagwi lwi thwijaknai cherai. Je borok nijini asol hate rokno sai jotono khlaiya. Omo hai borok rok posu rokni slai phano chutiya. Ajkalni munush rokni sok rok bo uanama sinchano hai se. Iko omo hai munush rok kebo nijini lwino butharna sok narwgo. Tei baksa kebo nijini official partner tongtwtwino oino bai kwphlaina sok narwgo. Tei bo tongo, aborokno sawi bo sabaiya hai se. Aswk tok bukur chana muchungjagwi nokni bororok paitumani. Bo khe abono se khogwi chumui kanwi nang nungya khe bakchuri se khai tongkha. Kwthangwi no bwsago themai bachakna muchungjago tana. Buini slai juda content swnamna hinkhe tok bukurrok da kanwi swnamna nangba. Bui bai selengjaknai jat tomung mang bini jephru phano naila. Kubuino lwi kwthwirokni giyan le kwrwino. O reels ni chokoro bo bwswk khe mehnat khaikha saida man. Puila swkang lamao kobor hai khe himwi bini totrao kanjak khali dabbarokno thumtrwng khna. Aboni ulo lamani toilet swnamjak kabarno khogwi nogo twi chumui video swnamkha ta. Aboni ulo ang bai lwi kwthwi hinwi roast khaijakha. Swraimung rok dwrwi therwi tongno sido, ani hai kheno bini bo thwi chaba thong hinwi. Guys, nai di chini team pura full team thang tongo tini ni video kwtal no dakti phai tongo. O Bittu, kutu kutu, nwng khe tamo aswk koiligwi himkha sa? Bwrwi sinal rok slai phano se koiligwi himna rwng sio bwle nwng ba? Abai bo sidi khe. Duniyani bagwi uansukya phano, kom se kom nijini el ni bagwi phano uansugwi. Asli mard wng sidi ba. Nwng omo hai khe mang choliwi tong khe, salsa nini lwi bo thwinai hai se. Jora tong sani no mwthangwi narwk di phiya ba Bittu. Ulo lwi kwthwi hinwi GF bai kak rijak phuru khe, Tomson slai phano kobor ma waijawano. Hinkhe iko morokni video no khe to ang o jaga phus phunuk liye. Morok khe to direct reels ni bisingtwi se amtwi khailai phunuk sio. O bihiya rok, o bihiya rok. Norok bo tamo aswk akar bai khe hino, ha, tamo aswk akar bai khe.